Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u toe talanoa atu ai pē heni ki he anga ʻetau ʻilo ki he ʻOtua. Manatuʻi naʻa tau talanoa ʻetau polokalama kimuʻa, ko e ʻilo ʻOtua ko ē ʻa e Kalisitiane ʻoku liliu ai ʻene moʻui. ʻOku ne maʻu mālōlō ai, fakamālōlō ia, fakafiemālie ia. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku mateuteu ai e Kalisitiane ko ē ʻoku ne ʻilo e ʻOtua ke fua kolosi, tuʻu mo Sīsū he lau ʻa e tohi. ʻOku ʻi ai e fuʻu māfimafi ʻoku ngāue mai, ko e fuʻu māfimafi fakatoetuʻu ia ʻo e ʻOtua, ʻoku ne liliu ʻetau moʻui, fakafoʻou moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ne hanga he ʻilo ko ē ʻo ʻave kitautolu kia Sīsū. Tau feohi ai mo Sīsū ko ē ʻa ē ʻoku tau maʻu moʻui taʻengata ai. ʻOku ou fakaʻamu he ʻaho ni ke u hoko atu e fakakaukau ko e ʻilo ʻOtua, ko e ʻilo ʻoku tau moʻui ʻaki mei loto. Pea ʻoku ou haʻu ki Mātiu vahe 23. Ko Mātiu vahe 23 foki ko e hanga ia ko ē ʻe Sīsū ʻo fakamalaʻia e kau faifekau mo e kau mataotao Tohi Tapu. Ko e kau mataotao Tohi Tapu ena, ko e kau mataotao Tohi Tapu ena mautolu mei Siaʻatoutai. Ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakamalaʻia e kakai ko ia. Mou sio ko e ʻuhinga e meʻa, koeʻuhi he ko e kakai ʻoku nau faiako, nau tangutu he, naʻe talaange ʻe Sīsū veesi 1 ki he 3, ko e kau sikalaipe mo e kau Fālesi nau tangutu he nofoʻa ʻo Mōsese. ʻA ia ko e sea ʻo Mōsese, ko e sea ia ʻo e mafai ko ē ke ne fakahinohino e lao ʻa e ʻOtua. Talaange leva ʻe Sīsū, mou fanongo ki he meʻa ʻoku nau talamai. Kae ʻoua te mou fai moutolu ki he meʻa ʻoku nau tala, he ko nautolu ia ʻoku nau enginaki kae ʻikai fai ki ai. ʻOku ʻikai ala ʻe kinautolu hanau tuhu ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻoku nau taʻe fai ha ngāue, fua kavenga mo e ngaahi meʻa. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻoku ʻikai ke nau fai ʻe nautolu e meʻa ke ala hanau foʻi tuhu ʻe taha ʻo fai e meʻa ko ē ʻoku nau akonaki. He ko hono moʻoni, ko mautolu ko ē kau faiako, ʻoku taau ko e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻa Sīsū ko e nima ka ko e foʻi tuhu. Koeʻuhi ko e foʻi tuhu fai ʻaki e fanga kiʻi ngāue iiki. ʻA ia ko hono moʻoni, ko ʻene ʻuhinga, ko tautolu ko eni ʻoku tau faiako e Tohi Tapu, ʻoku totonu ke ala hotau tuhu kotoa pē ʻo fai, ʻoku totonu ke vave ange maʻu pē ʻetau ala tautolu ʻo fai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ou malangaʻi e fakamolemole, ʻe vave ʻeku fakamolemole. Malangaʻi e kātaki, ʻe vave ʻeku kātaki. Malangaʻi e ʻofa, ʻe vave maʻu pē ʻeku moʻui ki he ʻofa. ʻOku ʻikai ke u toe ala fakaʻuhiʻuhinga holo ke u toe taʻeʻofa ki ha taha. ʻIkai. Meʻa, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻene fakamalaʻia e kakai ko eni. Naʻa nau haʻu nautolu ʻoku nau ʻilo ki he ʻOtua, nau malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku sio ki he meʻa naʻa nau fai, nautolu ʻoku talamai naʻa nau vahehongofulu. ʻIkai ngata ai, naʻa nau fakaʻevangeliō, veesi 15, ʻe Mātiu vahe 3 veesi 15, talamai naʻa nau ʻalu mei he tahi ki he tahi, he kumi ha taha ke ʻomai ke hoko ko honau tisaipale. ʻIkai ngata ai, ʻilo he kakai, nau fai, nautolu hā māʻoniʻoni ʻi tuʻa ki he kakai kotoa pē. Ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū, nau fua ʻe nautolu e ngaahi meʻa ko e fai vahehongofulu ia mo e ngaahi, mo e maʻu e fakalāngilangi. Ka nau liʻaki ʻe nautolu ia e ʻū meʻa mamafa ko ē ʻo e folofola. Mou sio ko e meʻa mamafa eni e folofola. ʻOku talamai ʻe Sīsū, ʻa e faitotonu, ʻa e loto ʻofa, ʻa e tui. Mou sio ko e ʻiloʻi ko ē ʻo e ʻOtua ia, ko e meʻa ia ʻoku ne ueʻi ʻetau moʻui ke hā e ngaahi fua ko eni. Ko e ngaahi fua ia ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku hā ai ko e tangata faitotonu kita. Siʻisiʻi ʻaupito hono maʻu ha kau tangata faitotonu ke ngāue ʻi hotau fonua he ʻaho ni. Lotu maʻu pē maʻa e Palēmia ko eni ʻa Sovaleni, maʻa ʻene Kapineti, pehē ki he kau ngāue kotoa pē ʻo e Fale Alea, mo e Sea, ke nau faitotonu. ʻOku ʻikai ko ʻenau ō ki he Fale Alea ko e ʻai lakanga, lāngilangi, ʻai paʻanga. Pea ko e ʻai ke sio ʻa māmani. Naʻa ku fakaʻamu maʻu pē au ʻe au pea naʻe lava ke nau ngāue fakataha. Pea naʻe lava he ʻEiki Palēmia ko eni ʻo ne toʻo atu e kakai ko ē naʻe ʻikai ke nau fili ai, ʻo ne hanga ʻo fakanofo kinautolu he ngaahi lakanga fakaminisitā, ngaahi meʻa pehē. Ka neongo ē, ʻikai ke. Ka ko ʻeku ʻuhinga, fiemaʻu e faitotonu, fiemaʻu e loto ʻofa, fiemaʻu e tui ia ke hā, ko e ʻilonga ia ʻo e kakai. Nau akonaki ki he folofola, nau ʻilo ki he folofola. Akonaki ki he folofola, ʻilo ki he folofola. Tonu ke ke kole maʻu pē ki he ʻOtua, ke pehē hoʻo faifekau, pea mo au ko eni. Ko e akonaki ki he folofola, tonu ke hā heʻeku moʻui e ngaahi meʻa mamafa ʻo e folofola, ʻa e faitotonu, ʻa e fai meesi, ʻa e loto ʻofa, ʻa e tui. Ko hono hoko, ko e ʻilo ko ē ki he ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku hoko hono tatala hotau loto ʻe Kalaisi. Talanoa eni ʻa Luke vahe 24 veesi 45, ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻene hāhā holo ko ē ʻosi ʻene toetuʻu. Pea ne hā mai ki heʻene kau ako, ko e meʻa leva naʻa ne fai, naʻa ne tatala ʻa honau loto, koeʻuhi ke nau ʻilo ʻa e ʻuhinga e Tohi Tapu. Pea fakaʻuhinga leva e Tohi Tapu, ne talaange ko e Tohi Tapu, ko e ʻuhinga e Tohi Tapu, pau ke pekia ʻa e Mīsaia. Pau ke ne toetuʻu ʻi hono ʻaho tolu. Pau ke malanga ʻaki e fakatomala mo e fakamolemole angahala, kamata mei Selusalema, Siutea ʻo aʻu ki māmani, ki he ngaahi ngatangataʻanga ʻo māmani. Mou sio ki ai, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū. Ka ai ha taha kuo tatala hono loto ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻalu ia mo e ongoongolelei ko ia, ʻo ne malangaʻi e fakatomala mo e fakamolemole angahala. Ko e sio pē ki he kau, ʻoku tokolahi e kau malanga ʻi he Siasi Uēsiliana, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu, ʻoku ʻikai ke nau poto nautolu he malanga, koeʻuhi he ʻoku fiemaʻu ke ʻuluaki tatala honau loto ʻe he ʻEiki. Ko e kakai ko ē ʻoku ō mai ʻo malanga, nau toe kole mai foʻi malanga ʻa meʻa ke ō mai fai, nau fai hala, nau ō mai ʻo lohiakiʻi e siasi, ʻo pehē ʻoku nau poto he malanga, tā ko e foʻi malanga ʻe taha kehe. Kapau ko e meʻa ʻoku ke fai, ʻalu ʻo fakafoki hoʻo malanga, ʻoua te ke hanga kā, ʻoua te ke haʻu ʻo fai kākā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻikai sai ia kiate koe. Ko e meʻa mahuʻinga taha kau malanga, ke ke kole ke tatala ho ʻatamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ke ʻilo, ko ʻetau tefitoʻi ngāue ko e malanga ʻaki e fakatomala mo e fakamolemole angahala ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tokotaha ʻoku fakatomala, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga fakatomala haʻo malanga. Tokotaha ʻoku fakatomala, ʻoku liliu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻene moʻui ʻaʻana. Pea fakaʻosi leva. Ko ʻetau ʻilo ko ē ki he ʻOtua, ko e ʻilo ʻoku kamata ia mei heʻetau mateuteu ke talangofua ki he ʻOtua. ʻA ia ko e folofola ʻa Sīsū ʻi Sione 7 veesi 17 ne pehē, kapau ko e loto ʻo ha taha ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua, te ne ʻilo ʻeku ngaahi akonaki, ko e meʻa ia mei he ʻOtua. Mou sio ki he mahuʻinga e talangofua. Kapau ko ha taha ʻoku talangofua, fakaʻamu ke talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua, te ne ʻilo ko e akonaki eni, ko e folofola eni ʻa e ʻOtua. Mou sio ki he palopalema ʻo e ʻaho ni, ʻoku tau ō mai ʻo ʻai ke fakaʻuhingaʻi. Toe ʻeke holo e puipuituʻa, mo e hā fua e meʻa, ʻoku ʻikai ke tau haʻu ʻo lau e tohi, talamai ʻoku kovi e fakasōtoma pea tuku. Tau haʻu ʻo lau e tohi, talamai ʻoku ʻikai ke totonu ke fai akonaki e kau fefine pe pule ki he tangata, pea tuku ai pē faifekau mo e malanga e kau fefine. Totonu ke tau haʻu ʻo lau e tohi, talamai kiate kitautolu ko e mātuʻa tangata totonu ke nau taki he lotu hūfia e siasi, pea tau fai ia. Totonu ke tau haʻu ʻo lau e tohi, talamai ʻoku totonu ke ʻai tatā pe ʻai veili e kau fefine ʻo e siasi, toʻo e kahoa kula ʻo ʻai ho ʻulu ʻo tatā ʻaki ia, pea tau fai ki ai. Ka ko e sio ko hono faingataʻa. Koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke tau haʻu tautolu ki he Tohi Tapu mo e fakaʻamu ke talangofua. ʻIo, tau haʻu tautolu ka tau ilifia tautolu. ʻA e meʻa naʻa tau lave ki ai he polokalama ko ē. Ilifia tautolu he palesiteni, ilifia he faifekau, ilifia naʻa lāungaʻi tautolu he kuata. Ngaahi meʻa pē, tau mā tautolu, tau fakaʻamu tautolu ke manakoa kitautolu e kakai. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai kiate kitautolu ke tau haʻu ke tau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi, he ʻoku tau manako ange kitautolu ʻi he manakoa kitautolu ʻe he kakai, ʻi hono manakoa kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻEiki Sīsū, ko koe pē te u manakoa, taimi mo ʻitāniti. Tokoni mai ke pehē ʻemau moʻui, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.